Morning ناس دزاير، يا ناس ملاح. بدات une nouvelle journée مع همها والفرحة ديالها. كل يوم مغامرة جديدة وكل يوم ses surprises. Mais n'oubliez pas que le plus important, c'est de se remettre en question chaque jour que Dieu fait. Je vous laisse avec la belle chanson ديال Benny King. اللي ما يحبش غير يروح يرقد. When the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. Oh, I won't be afraid. Just as long as you stand by me. And darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand now. Stand by me. Stand by me. If the sky that we look upon should tumble and fall, or the mountains should crumble to the sea, I won't cry, I won't cry, no, I won't shed a tear, just as long as you stand by me. And darling, darling, stand by me. Oh, stand. Mi canción en la noche dulce. Yo quisiera ser libre, ay, como el viento. Yo quisiera ser libre y voy a hacerlo. Yo quisiera ser libre, ay, como el viento. Yo quisiera ser libre. Bonjour maman, توحشتيني déjà. Ma fille. On s'est parlé 2 heures hier au téléphone. Tu n'as pas oublié de fermer le gaz. Oui, maman. Mais là, on est dehors. لا كان طرطقت la maison. Je ne risque rien. Alors, pourquoi tu dis des trucs pareils? Il fait quel temps à Sétif? Non, pas du tout. Oh, mais وحدك انتيا. تقول لك مدايرت لي les caméras في الطوموبيل. Écoutez, maman, c'est tout la mienne. يما la police. Si je t'attrape. Bisous maman, je te rappelle, je te rappelle, je te rappelle. Bonjour. Votre charme fonctionne peut-être avec les autres, mademoiselle, mais avec moi, vous faites chou blanc. La prochaine fois, je vous inscrirai absente. بيبا واش راكي مباركة؟ ونونوس راهو مليح؟ أنا لاباس الحمد لله، بصح نونوس شوية توحش بنتو. ما تخليهش يبكي. ما تبكيش نونوس، ما تبكيش، قريب تشوفها تحضنها وترضعها. دوك نولي. Veuillez mettre la distance entre vous et les patients, mademoiselle. Une nouvelle patiente, Salima Hadjout, 28 ans, habitant un petit patelin, après Ouadouchaïh. Aucun membre de sa famille ne s'est encore manifesté. Elle présente des accès maniaques où elle met de côté tous les codes de vie de son milieu, le tout accompagné de phases d'euphorie qui la poussent à faire des choses asociales. Elle prétendait juste faire un tour à Alger de nuit. Elle a volé la voiture d'un de ses voisins. Elle est très agitée. À surveiller de près pour ceux qui seront de garde. حلولي حلولي حلولي، واش كاين؟ حلولي كيفاش حطوني في السبيطار؟ Infirmier. مهبوله. حلولي. Infirmier. حلولي. بالعقل بالعقل اختي. Infirmier. مانيش اختك. Infirmier. مانيش اختك بابا باش تقولي لي انت اختي. حلي لك شما ندير. Nicolas. Antonella. حلولي. Les oiseaux. أين كنت يا أنطونيلا؟ كنت في غوادالاخارا مع غوادالوبي وأنا كريستين. دروغيو فيا وانا نتحبسني la police. هذه la drogue نتاع الطبة. La prochaine fois que vous voulez dormir, assurez-vous que tous les patients ont leur calmant. شو قال لك؟ كنت راقد، كنت نشوف في ماتش. قولي لي خصوكم المهابل. وعلاه؟ خاطشي لا خصوكم المهابل، هاي نحبطو لديدوش نعمر لك ال bus complet. راسي تقولي زطلة تشكا هادي. تعرفي زطلة؟ عم باك ما عنديش ثقافة عامة. خطرة خويا خلى الدخان تحت البونك ويا قالوا زطلة، تكيفتو. واش بك تخزري فيا هكا؟ حبيتي تبسيكولوجيني واقيل؟ اسمعيني مليح، مانيش psychiatre كيما هذيك المخلوقه قوجا مرا شاده الدبدوب في يدها. خاطش هذيك الا تغلقوا عليها انا راني معاكم، نزيد لكم cadenas ولا زوج من عندي لا حبيتو، بصح انا راني normale. Mais درتي حوايج ماهمش normal، خرجتي من داركم في الليل، سرقتي طوموبيل. لا هذا هبال. لو كان جيت راجل لو كان بوليسيه يدتني للحبس، بصح كي جيت مرا يجيبوني للسبيطار المهابل. نحطوك خرجتي، لا سرقتي الطوموبيل. ما عنديش دراهم باش ناخذ طاكسي، وما نخرجش في الليل، نخاف من الكلاب وهذوك ولاد الكلاب. وديش على بالك وين نسكن يا اخي؟ قالك طبيب تاع البارح. خرجتي من داركم في الليل، سرقتي طوموبيل، لا تشكي للجزائر. هاكي تعسي فيا ونسرق طوموبيل باش نقعد في الحومه؟ حسبتيني حابسه؟ حبيت نشوف Alger في الليل. آوا تشكا هادي ماشي زطلة، زطلة تنحي على راس ما تزيدلوش. حبيتوني نرقد، راني دوك نرقد. مش نقطع في حوايجي، خلوني نخرج. Écoute, s'il te plaît, tu peux me rendre un petit service? Tu dois me remplacer ce soir. Écoute, j'ai rendez-vous avec la plus belle fille d'Alger. Allez, s'il te plaît, rends-moi service. On doit sortir en boîte en plus. Désolée. S'il te plaît. Je suis crevée. Écoute, sois cool. Je dois voir mon copain ce soir. Ouais, c'est ça. Écoute, et n'oublie pas un truc. Ici, الرجال هما اللي يحكموا. Donc je pense que t'as pas trop le choix, hein. Mais درتي حوايج ماهمش normal. حلولي حلولي. Qui la pousse à faire des choses asociales. سليمة حجوط 28 ans. لميا فرحاني 28 ans. بصح كي جيت مرا يجيبوني للسبيطار المهابل. Aucun membre de sa famille ne s'est encore manifesté. Bonjour maman, توحشتيني déjà. بصح انا راني normal، حبيت نشوف Alger في الليل. Tu peux aller rejoindre ta belle. Ah bon? Et ton mec? Tu veux que je change d'avis? Ah non, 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 non. Je me casse. Et Selima Hadjou, t'as été calme? Ouais, l'allumée, j'ai administré sa dose vers 16h. Essayez de la voir au réveil vers 3h du matin. Et puis, bon courage surtout. Ciao. واش ما كاش ماتش اليوم؟ مازال ما بداش. راني حنمد الدواء سليمة حجوط. تحقينيش انايا. ايه بدا الماتش. لميا فرحاني. وعلاش؟ ما على باليش. انا مرا، انت يا مرا. نجي. ايوا هاي جات صاحب دعوتي. سبي سبي ركبي من اللور. وين راكي حابة تروحي؟ شفت خطرة واحد البلاصة في la télé، يا شحال عجبتني، كبيرة وفيها طرق بزاف وطاوية في الليل كي المولود. شوفي درك ندورو في Alger، كي نوصلوا لهذيك البلاصة قولي لي. إيه بارك الله فيك اختي. مليحة هذه، درك وليت اختك. في بلادنا إلا كاع نكونوا خواتات. هنا حبسي هنا. When the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see. No, I won't Be afraid, oh, I won't be afraid. Just as long as you stand by me. And darling, darling, stand by me.